башлап межитге гелтирген салаватны охуйукъ. Гьажи Токътагъушну къызы Дианагъа аврувунда савлукъ себеп болсун учун дуагъа 500 манат. Динарадан Шамсиятгъа, Бадрутдинге, Райгьанатгъа, Хангерейге, Муратгъа, Маликге зикругъа 1000 манат. Бир муъминден Арсенге, Асилге, Патиматгъа, Нурадилге зикругъа 1000 манат. Салиятдан Шарапутдинге, Умукусумгъа, Рамисге, Алиге, Татувгъа, Мугьамматгъа, Рагьматгъа зикругъа 2000 манат. Зиявутдинден Насрутдинни къызы Насибатгъа зикругъа 1000 манат. Бир муъминден Билал гьажиге, Умушкагъа зикругъа 2000 манат. Билал гьажиге, Умушкагъа, Абдуллабекге, Абдурапгъа, Абидатгъа зикругъа 5000 манат. Яшларындан Акайымгъа зикругъа 500 манат. Шолай болуп, гьар янындан этилген садагъалар болуп, барын Аллагь къабул этсин деп, бир Алгьам, уьч Къулгьу, Къул агъузулар охуйукъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къардашларым, башлап къутлама сюемен барыгъызны да бусурман тарих булан гелген 1446-нчы йыл булан. Баракатлы йыл болсун. Юрегигизде бар яхшы ниятлагъа етишме Аллагь насип этсин барыгъызны да. Бу йылны биринчи айы болуп токътай Мугьаррам ай. Мугьаррам ай деп айтылагъан ай лап да сыйлы айланы бирисине гиреди. Оьзюню Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: Мугьаррам айны гьакъында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «أفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم», — деп. Лап да ораза тутмагъа сыйлы айлардан саналады Рамазан айдан сонг Мугьаррам ай деп. Шогъар гёре инг де сыйлы ораза тутмагъа саналагъан ай болуп токътай Рамазан айдан сонг Мугьаррам ай. Бу Мугьаррам айында Аллагь сыйлагъандыр Ашура гюн деген 10-нчу гюню булан. Ашура гюнюн де не йимик зат булан сыйлагъан деп сорасагъыз, Ашура гюнде кёп аламатлар болгъан гюндюр. Неге тюгюл де, биринчиси, Ашура гюнде болгъан затлардан Адам алайгьиссалам оьзю гюнагь этип, женнетден чыкъгъан заман, кёп йыллар тавба этип, Аллагьгъа ялбарып, тилей туруп токътагъан заман, шу Ашура гюн деген гюн Аллагь шону дуасына къабул этип, гюнагьларындан гечген деп айтылына Ашура гюн. Дагъы да шолай бир аламатларындан, сыйлылыкъларындан Ашура гюнню Идрис алейгьиссаламны макъамын гётергенлиги, Нугь алейгьиссаламны сув алып гемедеги заман, шо сув алгъан заман гемеси токътап, шо Ашура гюн чыкъгъанлыгъы шо гемеден. Ибрагьим алейгьиссаламны да Намруд отгъа ташлагъан заман, шо отдан къутгъаргъан гюн де Ашура гюндюр деп. Муса алейгьиссаламгъа буса Ашура гюн Тавратны тюшюргендир. Бизин пайхаммаргъа йимик Къуранны тюшегенде гьар гесегин, гьар аятын булан тюше болгъан. А Муса пайхаммаргъа, Иса пайхаммаргъа китаплары целиком савлай тюшген. О саялы шо Ашура гюн савлай Муса пайхаммаргъа тюшген Таврат. Шо Ашура гюнню болгъан ишлерден бирдагъысы, Юсуп пайхаммар 7 йыл туснакъны ичинде тургъан заман, шо Ашура гюн чыкъгъан шо туснакъдан. Якъуб алейгьиссалам, Юсуп пайхаммарны атасы, шо тас болгъан заман, кёп йылланы узагъында шону излей, ахтара туруп, йылай-йылай туруп, шону гёзлерине перде болуп, шо гёзлери гёрмейген болгъан. Шо Ашура гюнде Аллагь шону гёзлерине нурун салып, гёреген этген. Аюп пайхаммар да, алейгьиссалам, бек уллу сыналгъан пайхаммардыр, бек уллу аврувлар булан. Шо Ашура гюнде де енгилликлер берип, бары да аврувун тайдыргъандыр шо Ашура гюнню сыйлылыгъындан. Юнус алейгьиссалам къоркъмагъаны, кёп этген гюнагь саялы къоркъмагъа ютуп, къурсагъында болгъан Юнус алейгьиссалам, шону да Ашура гюнюнде чыгъаргъандыр. Ашура гюн дагъы да болгъан аламатлардан, ишлерден бириси, Бану Исраиллени де, Муса пайхаммар да денгизни эки ярып оьтген гюндюр Ашура гюню. Ашура гюнде дагъы да болгъан аламатлардандыр Сулейман алейгьиссаламгъа пачалыкъны берген Аллагь. Дагъы да айтылынгъан кюйде, Ашура гюн биринчи гюндюр деп айтылына, Аллагь дюньяланы яратма башлагъан. Ва шолай Ашура гюн деп санала дагъы да янгур явма башлагъан гюн биринчи дюньягъа. Баракат да яйылма башлагъан дюньягъа Ашура гюн деп санала. Гьадисге гёре айтылына: «فمن صام يوم عاشوراء فكأنما صام الدهر كله», – дей. Ким шу Ашура гюнню оразасын тутса, дей, савлай йылны оразасын тутгъан адам йимик саналадыр, дей. Дагъы да айтадыр Ашура гюнню оразасына: «وهو صوم الأنبياء», пайхаммарланы оразасы деп саналадыр Ашура гюнню оразасы. Ким шу Ашура гюнню алдындагъы гечесин, Ашура гечесин ибадат булан оьтгерсе, дей, шо ибадаты шону Аллагь ягъында саналадыр деп айтылына, шу етти де къат малайиклер этеген ибадатны савабы нечакъы буса, шончакъы ибадат этгендей Аллагь ягъында саналадыр деп айтылына. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинагъа гирип барагъан заман жугьутлар ораза тутуп болгъан. Тамаша этип сорагъан заманда олагъа: «Не учун ораза тутгъансыз?» – деп, жугьутлар жавап бере туруп айтгъан: «Шу гюн Ашура гюндюр деп айтылынагъан гюндюр. Шу Бану Исраиллер Муса пайхаммар булан денгизни эки ярып чыкъгъан гюндюр. О саялы Муса пайхаммар Аллагьгъа шюкюр этип, ялбарып, шу гюн ораза тута эди. Шогъар гёре биз де шону артындан ораза тутабыз деп, шолай тутгъанбыз», – деп англата жугьутлар. Пайхаммар жавап бере туруп айта олагъа: «Муса пайхаммаргъа сизден эсе мен бек тийишлимендир, бек ювукъмандыр», – деп, о саялы мен де ораза тутаман ва сагьабаларыма ораза тутмагъа да буйрукъ этип, ораза тутгъандыр. Шо Ашура гюнню оразасын тутагъанда, 10-нчу гюню болуп токътай. Шо Ашура гюнню оразасын тутагъанда, тогъузунчу гюню де тутуп, бирче иертип тутса яхшы бола. Неге тюгюл де Пайхаммар гьадисинде айта: «لئن عشت إلى قابل لأصومن التاسع والعاشر». Эгер де мен сав къалсам гелеген йылгъа, дей, то тогъузунчу гюню де ва 10-нчу гюню де тутажакъман деп айтгъан болгъан. Амма дагъы йылгъа Ашура гюн гелгинче Пайхаммар сав къалмай гечинген. Тогъузунчу гюню де къошуп тутгъанны не учун айта десегиз, Пайхаммар оьзюню ишлерин жугьутлагъа ошатмай юрюмеге къасты болгъан. Олар да о саялыгъа шо, олар янгыз 10-нчу гюнню тутагъан буса, сиз къошуп тогъузунчу ва 10-нчу гюнню де бирче тутугъуз деген. Башгъа имамлар, башгъа версиягъа гёре айтагъанлар да бар, тогъузунчу, 10-нчу ва 11-нчи гюнню де къошуп тутсагъыз, дагъы да арив бола дегенлер де бар. Египетде бир гиши болгъан деп айтыла, оьзю сатыв-алывгъа, хурмалар сатып алып яшап турагъан гиши болгъан. О гиши аз-кёп байлыгъы болса да, бир заман бек ярлы болуп къала, пакъырлыкъгъа гирип къала. Биргине бир опурагъы къалып къалса тюгюл, шону намазгъа барып гелер йимик, дагъы заты да къалмай, шончакъы да ярлы болуп, бир шулай Ашура гюнню эртен намаз вакътиси болгъанда намазгъа бара бу гиши. Намазгъа барып чыгъып гелгенде, бир къатын гиши яшлар булан гелип: «Я, Аллагь учун тилеймен сенден, бир берер йимик садагъанг ёкъму бизге?» — деп ахтарып тилей бу гишиден. Бу гиши бек терен ойгъа гирип: «Я, къалгъан опурагъым болса тюгюл, биргине бир гиер йимик дагъы затым да ёкъ. Булагъа нечик кёмек этейим, не этейим?» — деп, бек къыйын къайгъыгъа тюшюп, ойлаша туруп, артда да: «Юр гьали уьйге», — деп, бирче уьюне де алып барып, «Токътап тур къапу алдында», — деп, эшик алдында токътатып, о къатынны да, яшны да, «Мен гьали гелемен», — деп гирип, бир тряпкалар, бир къомач кесеклер де табып, оьзюню авратын ябар йимик опурагъын алып, чын уьстюнден, шо къапуну уьстюнден о къатынгъа берип йибере. Бу къатын къарап тамаша болуп, берген затына да сююнюп, бек арив дуалар эте бу гишиге бакъгъан якъда. Дуалар этип, шулай айтгъан болгъан: «Шу сени опуракъларынг женнет опуракъларындан гийдирсин Аллагь», — деп. «Гележекде бир де гьажат болмайгъан кюйде яшама Аллагь насип этсин», — деп, шулай арив дуалар этип, о гишини юрегин алгъан. О гиши де сююне туруп, гирип, барып уьюне ялбарып дуалар эте болгъан, зикрулар эте. Шолай зикрулар эте туруп, о гиши ахшам болуп къала, гече бола. Юхлама деп ята бу гиши. Юхлама деп ятып, юхлагъанда тюш гёре. Къараса, бир арив исбайы гьюрю къызны гёре, оьзюне багъып гелеген. Ону йимик бек арив, дагъы арив гьюрю къызны гёрмегенмен деп, ону къолунда буса алма болгъан дей. Ашайгъан алма. Ону ийиси буса дюньяланы, кёклени къуршап, шончакъы да бек арив ийиси бар эди шо алманы. Эки ярып алманы да бир опуракъ чыгъарды дей о гьюрю къыз. Къараса, о опуракъны аривлюгюнден дюньядагъы бары да байлыкъны жыйып, сатып аларман деп, этермен деп ойлашса да, шончакъы да етишип болмас эди шо опуракъны аривлюгюне. Алып о гьюрю къыз о опуракъны да гийдирди дей о гишини уьстюне. Бу гиши тамаша болуп: «Я, бу не опуракъдыр? Сен кимсен?» — деп сорагъан заманда, жавап бере туруп, о къыз айтды дей: «Мен гьюрю къызмандыр, Ашура деген атым булан, Ашурамандыр», — деп жавап бере. Бу опуракъ да Сагъа тюнегюн шо сен ярлыгъа кёмек этген саялы этген дуаларынга Аллагьдан гелген, женнетден гелген опуракъдыр. Мен де ашураман сагъа Аллагь берген женнетде къатынынгдандыр», — деп жавап бере. Бу иш тамаша болуп, бек силкинип гетип, уянып гете. Я, мекенли Аллагьдан гелген тюш сагъа дурму экен деп, жувунуп, эки ракаат суннат намазлар къылып, къолларын гётерип, Аллагьгъа тилей: «Я Аллагьым, шу мен гёрген тюш герти буса, шу Ашура деген шу гьюрю къыз да мени къатыным буса, я Аллагьым, дюньяда дагъы къарагъан ишим де ёкъ. Мени жанымны алып къойсанг», — деп шу ерде тилей шу. Аллагь шо гишини дуасына жавап берип, къабул этип, шо еринде шо гечинип гете. Ашура гюн садагъа этмек булан не йимик даражагъа етишгендир бу гиши. Шолай бирдагъы гиши болгъан, оьзюню мал-матагьы да болгъан. Гьар йыл хоншуларын да жыйып, къардаш-къурдашын да жыйып, Къуранлар охуп, зикрулар этип, шу Ашура гюнню алдындагъы гечесинден шолай оьтгере болгъан Къуранлар, зикрулар. Пакъырланы да жыйып ашата болгъан. Бугъар къарап, хоншусунда бир бек авруйгъан къызы булан гиши болгъан. О къызы тамаша этип, тавушу геле болгъан охуйгъан Къуранларына, зикруларына. Тамаша этип: «Я атам, шу хоншулар гьар гезик шулай йылда бир керен жыйылып, шулай зикрулар эте, Къуранлар охуй. Шуну себеби не экен?» — деп сорагъанда, атасы жавап берип айта: «Шу гиши эте шу Ашура гюнню алдындагъы гечесинде жыйылып, шулай арив этдирип, зикрулар этип, Къуранлар охуп, гьар йыл оьтгере», — дей. О къызны юреги гьашыкъ болгъан кюйюнде ахшам юхлама заман болгъанда, юхусу гелмей бу къызны. Тынглай, тынглай туруп, Къуран охуйгъан кюйге, зикрулагъа тынглай туруп, гьатта эртен намазгъа ювукъ болуп къала. Эртен намазны сухурну заманы болгъанда, бу гишилер Къуран аятларын да битдирип, Къуранларын да токътатып, зикруларын да токътатып, дуа этме башлай. Бу къыз да ялбарып, Аллагьгъа къолларын гётерип дуа этме башлай. «О Есим, о Аллагьым, — дей, — аврувланы да берген сенсен де, алгъан сенсен де. Шу тюнегюн этген, охугъан Къуран аятланы, этилген зикруланы, садагъаланы берекети учун магъа гелген шу аврувну алып енгил этсенг», — деп шу къыз шулай дуа эте. Шу къызны дуасына жавап бере туруп, Аллагь туруп айланып болгъан кюйюнде, бары да аврувларын да тайдырып, енгил де болуп, туруп айланып болгъан кюй бола. Эртен намаз болгъанда атасы туруп, намаз этмеге деп барагъан заман, къызын гёрюп, юрюп айланагъанын: «Я къызым, гече чи бир тёшекде эдинг, туруп айланып да болмай эдинг. Не болуп къалды? Нечик булай шифа болуп къалды?» — деп сорай. Къызы жавап бере туруп: «Шу тюнегюн этеген зикрулар, садагъалар этилинген, охулгъан Къуран аятланы сыйлылыгъы учун дуа этип, мен де ялбарып тилеген эдим, Аллагь, енгил эт мени аврувумну да», — деп. Шоланы сыйлылыгъындан, баракаты учун Аллагь мени де бары да аврувларымны тайдырып, енгил этип къойду, — деп атасына жавап бере. Гёресиз, къардашларым, Ашура гюнню не йимик сыйлылыкълары бар. Къыйынлы аврувлагъа бавгъа тюшюп турагъан адамлар шу гюнлени бош йибермей, дуалар эте туруп, Къуранлар кёп охуй туруп, зикрулар, садагъалар кёп эте туруп, тилей туруп, Аллагь дуаларыбызгъа къабул этмек, шифа-дарман болсун учун кёп умутлар бар. Шогъар гёре шу гелеген Ашура гюнню оразасын тутайыкъ. Алдындагъы гюнню де къошуп, тогъузунчу гюн, 10-нчу гюн. Ашура гюн болажакъ, Аллагь буюрса, 16-нчы июль. 15-нчи йыл болуп токътай тогъузунчу гюн. Эки де гюнню къаравуллап оразасын тутарбыз, Аллагь буюрса. Гечесин де бош йибермей, ибадатлар этейик, Аллагь буюрса. Шогъар гёре шу янгы йылыбыз да баракатлы болсун деп, къайгъыларсыз, балагьларсыз оьтгерилсин деп. Ва сиз де билеген кюйде, юртдан гьажгъа, гиччи умрагъа гетген 90-дан къолай, 100-ге ювукъ адамлар бар. Шолар да, юртдан гетген агьлюлерибиз де сав-саламат къайтсын деп, къабул болгъан гьажлар булан парахатлы, парахат эсен-аман къайтсын деп, бир арив этдирип дуа этсек, арив болур. Шогъар гёре, Ислам агъа, дуа этип къоямыз. الفاتحة. Жаназалар.